Na sidroe suami geuseulingkuh, Abiya. Di suami nyan geupeugah bak seulingkuh gobnyan nyang bahwa gobnyan ka geucre peurumoh droe geuh awai. Kiban huköm nyan, Abiya? Peue na rhot taleuek peurumoh jih, geujak peungeut bak cewek geuh, itanyong lé cewek, "Ilôn hana kuaté ngon droeneuh, droen ka na peurumoh neuh." "Pane na peurumoh nyan?" "Ka kucre jih. Hana lé ilôn ngon jih, ka lheueh kutaleuek ilôn jih." Na rhot taleuek, rhot. Nah, bak mita mangat jak peungeut gob. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Ka maklum bahwa barô geuijabah doa geutanyoe harus tapeunuhi syarat-syarat nyang ka geuteuntukan. Peutanyaan jih, Abiya, pakon Allah geuijabah peumintaan doa Iblih nyang durhaka keu Allah, beurupa dilakée beupanyang umu sampoe trok uroe kiamat, ijak goda aneuk Adam. Ha. Barô geuteurimong doa, bék tanyoe maksiet keu Allah, bék roh ureuëng lawan Allah. Seudangkan lé Iblih, ijih kan dimaksiet keu Allah, tapi doa jih geuteurimong lé Allah. Pakon keu geutanyoe meunoe syarat, keu jih meudeh syarat? Hai tanyoe ureuëng hai cupo jih Iblih. Kiban si tanyoe beusama ngon Iblih. Kon meunyoe aturan meudoa, doa geuteurimong. Nyang peunteng tanyoe beu-ék tapeunuhi syarat. Di antara syarat ngat geuteurimong doa, bék tamaksiet keu Allah, bék talawan Allah. Kiban taneuk peugah meunyoe lagée nyan aturan, pakon Allah Taala geuteurimong doa Iblih, padahai Iblih teungoh maksiet keu Allah. Untuk ipeuleueh ilakée jih beupanyang umu, sampoe trok ngon uroe kiamat. Ilakée bak Allah Taala jih neuk goda Nabi Adam, geuteurimong lé Allah Taala. Tapi Allah Taala ka na geupeugét syarat. Putra geupeugét syarat lé Allah Taala, "Ikah meunyoe idong i donya putra nyang lakée, lakée aju kubi," geupeugah. Uroe kiamat hana jatah lé ikah. Oleh nyan, kah kapeugah kaneuk goda hamba lôn, kaneuk goda aneuk cucoe Adam, silahkan, tapi kon mandum. Na geupeugét syarat lé Allah. Iblih geuteurimong nyang jilakée, kon mandum. Ha, na syarat mantong. Cuman lé geutanyoe hamba Allah Taala daripada golongan manusia, barô geuteurimong doa tanyoe lé Allah, beu-ék tapeunuhi syarat. Meunyoe gohlom memenuhi syarat, nyan kon salah Allah Taala hana geuteurimong doa.